transmettent directement en arrière, vers les poumons, qui se retrouvent inondés. C'est l'œdème pulmonaire aigu. Et là, on parle d'une urgence vitale. L'autre scénario, lui, est beaucoup plus sournois. C'est un long processus d'adaptation du cœur, un processus qui peut nous tromper pendant très longtemps. Dans ce cas, le cœur se révèle être une machine d'adaptation assez incroyable. Pour gérer la fuite qui s'installe petit à petit, les cavités gauches vont lentement se dilater, s'étirer. Un peu comme un ballon qu'on gonflerait très très doucement. Ça permet d'absorber le volume de sang en trop et de continuer à envoyer ce qu'il faut au reste du corps. Et le point clé, le piège en fait, c'est que cette compensation rend la maladie complètement silencieuse, parfois pendant des dizaines d'années.